Pada ngopi belum? Diem-diem baik. Kopi pahit seperti saya biasa minum. Halo, jumpa kembali dengan Anto. Hari ini saya lagi ada di kota Mataram, Pulau Lombok. Lagi bertamu di tempatnya Om Ugis nih, salah satu sahabat saya dan Om Edi di Kepulauan Lombok. Hari ini seperti biasanya saya mau pergi jalan-jalan, kita lihat ada apa sih di Lombok. Kira-kira enak kemarin Om kalau jalan-jalan di Lombok Om? Hari ini baiknya karena cerah ke utara aja. Itu ada pemandangan yang banyak. Terus tujuan utama itu air terjun. Waterfallnya agak lumayan bagus. Kira-kira 75 meter lah. Ntar ada yang antar. Ntar. Enggak sama si Om. Saya sedikit ada pekerjaan dikit. Nanti kalau bisa saya akan nyusul. Siap. Itu ya. Kasih. Om Alen. Halo Sini brother. dong. Halo. Sama Edi. Alen. Ini kita akan ke air terjun Senaru. Di sana ada dua air terjun, namanya air terjun Sendang Gila sama air terjun Tiu Kelep. Sedang gila berarti. Oh, Sendang Gila. Bukan sedang gila ya. Mereka lagi gosip, lagi curhat kali ya. Nah, saya mau nanya, ini saya sampai berhenti nih Om, karena di ujung sana pas jembatan saya lihat itu jembatan di samping sebelah kanan kiri ngeliat airnya hijau menurut saya ini. Ya. Ini air kenapa bisa hijau gini Om? Ini soalnya air dari hutan, dari gunung. Ya di hutan mana juga nggak hijau gini kali. Iya memang mungkin ada campuran apalah dari hutan dan bisa juga. Mungkin. Yang pasti bukan air campuran Ya, pabrik kayak di bukan Citarum. air pabrik. Bukan, beda. Menariknya, saya barusan turun ke bawah lewat jalan situ. Itu ada air turun dari mana? Ini ada air keluar dari sini. Kayaknya mata air nih. Saya tadi di jalan mendadak pengen berhenti karena di sebelah kanan jalan saya tuh lihat ada sungai. Yang bikin menarik itu dari kejauhan warna airnya terlihat hijau. Keluar air. Ya benar. Di sini kayaknya sumber airnya bagus ya, bagus ya. Ya bagus, sangat bagus. Soalnya lezat lihatnya hijau kayak cincau. Ini Lanjut lagi. Daerah Pusuk. Hah? Daerah Pusuk. Daerah Pusuk. Ya. Sungainya nama sungai? Sungai Pusuk sih kan. Sungai Pusuk. Tapi gua belum mandi jadi bau pusuk, bau busuk gitu mah. Pusuk ini bagian dari Gunung Rinjani. Masih banyak monyet, kayak nggak tahu masih ada binatang liar lainnya atau enggak ya di sini. Cuman tadi kita lihat ya di pinggir jalan pada bro monkey itu lagi nongkrong sekeluarga. Jauh lebih sejuk dibanding tadi di Mataram. Ke mata lebih hijau, lebih enak, udara segar, kayak pakai AC. Cuman AC-nya nggak di fullin, jadi masih ada panas-panasnya dikit. Tapi oke. Dan pemandangannya melihat ke pesisir pantai dari sini jos banget. Ih. Ini jalanan asik nih. Jadi tikak-tikuknya buat cornering oke punya. Kalau Bandung punya, Lembang lah ya, atau
puncak lah ya, jalannya kan asik tuh. Nah selain dari itu, kalau di Jawa Timur, Batu ya arah Malang serupa kayak gini, asik banget buat motor-motoran. Udaranya segar, jalanan aspalnya mulus, belok pun sah. Aduh hai pokoknya. Yes. Kalau lihat ke depan ke arah gunung nih, di atas sudah hujan. Mudah-mudahan perjalanan hari ini nggak kehujanan. Kalau hujanan kan videonya kurang asik ya. Tapi udara minimal segar lah. Kiri kanan sawah, gunung-gunung. Ya awannya itu agak hitam dan basah. Itu doang aja yang mungkin agak khawatir. Cuman tetap Lombok Utara. Oke, ya, asik. Tadi kita kan dari atas gunung, dari Gunung Rinjani tuh turun ke sini ke daerah Lombok Utara, kayak abis masuk dari dalam kulkas atau dari ruangan ber-AC tiba-tiba keluar, wow, panas langsung ke bagai. Kalau kita lihat, saya lihat dari ujung ke ujung nih laut lepas kayaknya ya, soalnya nggak kelihatan ada pulau atau apapun, cuman ombaknya tenang. Nah. Ini godaan ya, lagi jalan enak-enak. Tadi ada pantai, sekarang ada biji yang berduri, buat durian ini nih. Harus berhenti makan. Kita coba ya. Enak sih. Bijinya bisa dimasak untuk kejantanan. Perlu resepnya nggak tuh? Kalau prosesnya saya tanyain nih buat teman-teman nih. Kita sudah tiba di tempat parkiran apa ini? Si tempat air terjun yang kita mau tuju. Dari sini kita jalan entah berapa jauh nih ke arah ke bawah. Kita bisa lihat bahwa pintu masuknya ya di sini ya. Bayar atau enggak kita lihat nih. Kayaknya bayar sih. Sore Pak, tiket masuknya berapa Pak? 5.000 per orang. Oke, 5.000. Kita berempat jadi 20.000. 20.000 nih. Nyasar-nyasar gitu boleh kan Pak? Boleh, boleh. Boleh. Masuk hutan sedikit Jadi kan. kalau nyasar saya telepon Bapak. Iya. Saya antar Pak.
Nama saya juga Anto. Oh sama. Iya. Kok ikut-ikutan Bapak? Nggak tahu. Nah loh, Dikasih nama sama kuning lagi. bapak. Sama Sama kuning. ibu. baju kuning. Anto ganteng gimana nih? Pak. Saya nggak ada recehnya emang. Duluan Pak. Yuk, mari. Dapat orang yang namanya sama ya? Sama Anto. Anto dari Nama saya pasaran. Oh, aja betul. Bisa nemu orang yang namanya sama gitu ya di sini ya. Jangan-jangan nasibnya air terjunnya sama-sama dengan yang apa namanya itu? Curug yang waktu Malela. Kalau lihat di foto beda sih. Ngalele. Hah? Ngalele. Enak pecel lele, bukan ngalele. Curug Di saat kita pergi ke tempat-tempat seperti ini, tahu sendiri mungkin teman-teman, masalahnya tangga dan selalu bawa air minum. Dijamin. Haus, capek, lelah. Ini tapi di sini tangganya bagus loh. Lihat ya. Tadi baru makan karbohidrat dari putih-putih kecil. Kita bakar di sini. Ini daerah kawasan Gunung Rinjani. Kalau kita lihat hutannya, pepohonan sekelilingnya benar-benar yang benar-benar belum disentuh ya. Benar-benar rapat penghijauannya. Kayaknya memiliki kisah tersendiri daerah sini nih. Menarik nih. Kalau teman-teman mampir ke daerah Lombok, pastikan ke air terjun Liu ini nih. Datang. Udah di Mataram panas, sampai sini seger. Luar biasa. Ke bawah nih berapa jauh kira-kira nih? 300 tangga, Bang. 300? Iya. 300 tangga. Dikit lah ya. 300 tangga, lumayan lah. Rancu nih. Yang disebut dengan 300 tangga tuh 300 langkah anak tangga atau tangga yang harus dituruni ada 300 biji. Dari sini udah terdengar suara desahan nafas saya yang begitu merdu dan suara air kayak yang gemericik di bawah. Sini kalau lihat sini banyak orang-orang dari luar negeri ya, mancanegara main ke sini. Pasti ada sesuatu lah. Nah, itu udah kelihatan. Oh iya. Kecil kalau kakak jauh. Ke bawah sana sama ke sini. Apa bedanya tadi? Semua motor. Ini kalau Tio Kelek, ini anti Senaru. Bedanya? Bedanya ya Senaru, Air terjun. air terjun. Tio Kelek juga air terjun, tidak ada bedanya. Bagus yang mana? Dua-duanya bagus. Jadi kemana Kayaknya dulu Senaru dong? dulu. Lebih bagus ke Senaru dulu. Senaru dulu. Aku Tio Kelek, Pak. Ya, Poting. bagus sana. Ya, Senaru habis. lah. Turun Senaru dulu, aja lah baru dulu. naik. Emang kalau ke sini apa masalahnya? Naik Ada. dulu baru turun. Ini yang lebih dekat dulu. Baru kita ke sana. Ya, ya. Oke. Ayo, ayo. Clear Senaru. Aku ikut aja yang banyak deh. Oke. Senaru. Itu ojek untuk orang yang tidak mampu naik balik. Itu biayanya 50.000 satu orang. Ya. Oh, gila. Oh, jalannya harus hati-hati di sini nih. Wow. Asik. Lihat air terjunnya di depan nih. Waduh. Keren, keren. Asli keren. Kalau teman-teman lihat di belakang nih luar biasa nih ya si air terjun Sendang. Lindang gila. Ada cerita apa nih tentang ini apa air terjun ini, Om? Ceritanya cuman dia ditemukan oleh Dinas Kehutanan tahun 70-an lah. Nah, jadinya waktu ini orang transmigrasi ke sini, dia ditemukan ini itu sekitar tahun 90-an. Ini sumber airnya dari mana ya? Sumber airnya ini dari Gunung Rinjani. Beberapa jenis air terjun tuh ada yang memang karena dari Dari beberapa sungai gabung jadi satu, Ya. itu yang di dataran rendah. Kita kan di dataran tinggi nih Ya. kan.
Yang dari tadi saya tanya ini asal usul airnya dari mana? Berarti Dari dalam air- tanah. Dari dalam tanah keluar ya? Iya, dari dalam tanah keluar. Masya Allah, keren. Wajib main ke sini, Lombok, Mataram, main ke sini, lihat foto-foto, banyak yang lagi mandi-mandi di bawah, luar biasa. Orang dalam negeri, orang luar jauh-jauh aja main ke sini. Ya. Lu orang Indonesia nggak ke sini? Nggak banget. Iya, enggak banget. Benar. Mana Len? Udah ini Len. Kita ke Tiu Kelep, Aslinya berapa lama di sini? 30 menit lah, kurang lebih. Anjak. Enggak, kita lanjakin aja jalan dalam daerah. Sekarang filter ya? Lampu. Lampu merah. Ke sana. Gimana? Kalau nggak pulang lewat tangga ono lagi, Ke sini. terus renang kita ke sono. Iya. Lu aja kali. Ini kan. Hah? Nanti tembusnya di sana. Iya, jalan yang tadi. Ya. Renang. Ya. Mati aja. Are you sure it's safe? Are you sure it's safe over there? I'm super safe. You're super safe. The water isn't. Good luck, guys. I take the video. Moment. I don't know what they're thinking. I'd do something like that. Maksudnya gue bakal melakukan hal seperti itu sih. Tapi gue dengan peralatan seperti ini kayaknya sementara waktu enggak. Hal-hal yang orang lakukan untuk mencari sebuah petualangan luar biasa. Ini jalan setapaknya habis. Si Om Alen ngajakin lewat air. Gua lagi touring, sepatu cuma atu-atunya. Ngajakin nyebrang sungai. Aduh. Tanggung sih udah sampai sini ya. Buka sepatu. Ah, airnya benar kali. Wow, dingin. Ah. Iya. Ada jalan di sini. Biar ekstrim lewat sana. Agak miring juga nih si Om Alan. Tapi luar biasa nih, udah dikerjain kita dari tadi. Kalau kita lihat ke atas ini memang bukan air terjun yang main-main, yang benar-benar serius. Sebuah keindahan rahasia yang disimpan oleh Gunung Rinjani, Lombok. Luar biasa. Let's go. Sungguh perjalanan yang luar biasa. Ini karena udah mau gelap, kita harus cepat balik lagi ke parkiran. Soalnya bahaya nih kalau gelap kita nggak kelihatan apa-apa. Ya itu tipnya tadi kalau teman-teman mau kesini, berangkatnya pas lagi ada cahaya. Sementara waktu saya kita bertiga, Kang Edi di sana, pamit dulu. Jangan lupa kasih komennya masalah
tempat ini atau teman-teman yang pernah main ke sini, tips dan triknya kita bagi ke teman-teman semua yang lagi nonton. Sementara waktu, saya Anto mau cabut dulu. Don't forget to subscribe, kasih thumbs up, tetap down mengenai kegiatan hari ini. Sampai jumpa, bye-bye.